Litangani kabisa nogo tebanga lituko lya lero tariki 20 otinyo kianda omwaka oyo 2023 ntobwate agento tokorukanga focused public participation ase tobwate umuroberi bwo kwa amend the Finance Act ya 2022-2023 na step entangani twairire neyo kurangeria chigurupu ao barua amaoni yabo based on the current finance bill ya 2022 konye yero 2022-2023 na inde chigurupu echi twaligete ne chigurupu korwa ase business community abantu bali bago operate pia chiba so that bakwanira mangana liquor license na matatu owners ne chisako chiabo egere bakwanire amangana ali finance bill ausikanete na mangana matatu abantu ba boda egere batwa maoni yabo kuhusu chibasa chiria gose bankerito ko basaba kune county igo eganga y'omukutano lero basically noko ukonyora amaoni y'omwananchi kulingana ngaki nkeriki kerito bwenerete ko change as the current finance act so that we come up with a bill eyitogo chikoira ase wono public participation na inde kale tarehe 26 Jumanne gocha egera abananchi at ward level bayerigereri na barua maoni yabo kurwabo cabinet erigereriwe manye kogende assembly before it becomes an act. Okay, enjengo Samuel Omoyo Mogere Muyakerogo Omatatu ase Nyamire County. Twachirega igalero esa twareko kurwa maoni aito wetera nelichi kurigo chiwancha nechibesaire ngato wakana chichigali umutienyi tokuruka chisika twagambire twegwananire emoti yaere kortua chagete kona chacha lenge chisiringi chile fubere na 100 umoti nyoliamba mentete tutamanyiti n'abanyena kigali bagaika 2700 ekaro twachete gaiga tukanyola yabere lichiko tutari konyara gonchora tugateba tugende court kugambiro lakini bagatoteina naende amachikande ngo chenchiale bwango gose eapi ine chenchi bwango toche torwe birengele lyeito mane kibesaire ngo tutagete chibe elinde chichaka kolegas twarura maoni aito na maoni aya twayerwa kubwatikana na twaligirie obotukine county chinde kibesaire ngo chikorwa na intwe twanyona Nyamira chibesa yegetie 2700 na ile county ya kana igoro mono ese Kenya ngima ekaro tukuli county chinde tuwetana inega wona karo twagakani silingi 2100 ese one bintu bi commenta na ntunanto ba matatu intwarora tomente silingi kimya ibere igoro kibe silingi kiri bubere na 300 lakini ebyonsi twateba nga eturanche gukirwa ekaro nabalo baranche gotokonye bintu bwate tune account na ro nyambali go chiko chikora na nabongenda oteba matatu na intune byongosi bene mo gutoko batena bono egasi ya sinyire besanto konyara ko account mwancha tuacha hamo tuagambe gente ke twegwana unabono main stage ye headquarter ye county ga ige chira mariba lori chiwo okane nswe ko ereroche kurwana amaliba ina ende tal maliba ala amaliba otioka ese chiko saro go chaime igabunegete ase chiko sokera abunegete lakini tuancheranire na butwanyo ora bali basukanete inga ochakira Jumatatu otwara turo mukutanonde tolena na kiasa wakoroswa abe egento kende twabatebya
estage yaito asa abantu bakonyora bali bacheiga linde kausi batwera amatense ase tayo twanchere na barabuna nkorosi bale ase onde bwensi okonyora omochando oyo aranyora esago kengana elinde oganye ekiare koganya usokole egasi acha ase stage ya Nyamira egento kende twateba egento geko ku security ye stage ebe ororo egekogera egari nabewe kono ensambili omuntu otigairo omuntu namagoro abwate tabwati ondo okorora abase kurwana tu bancheranire ngo tobekera bale security ekolende stage basenje lyonzi oiko yanyoranga nere safe egento kende twancheranire chigali chinyora ase chikobogoreria abantu ekalo yarure stage yagenda gukimata ali ase chibiasara bire binene yanyora ase kobogoreria nakogenda lakini jali ojigoteneno ekobogori iga yanyora abantu bali batene ino yabogoria nakogenda nekalo chigosoa cyanyora ase chigo ikeri omonto barwaire mbaro bali bakwanda chibengi batworokia ase chigo bagoikera barwo bamenya kubatigo bagenda bamakwende stage ainora mangana twagamba lera abantu baito lakini twaterie count nero ebe na count kine kisekire ntochokiri otwali gosaba stage ebe ne stage ye chigali na passengers ande tochokwe kera omonto okolete gari yawe otwaro mongusona egari nindete ase matatu nenje nyore chibesa bono totigire igo ekaunti yare gosaba chibesa lakini tiana otoa service ende once stage area abantu babwata amaruororo agosalia abantero babeito na ande kero koleta amaru stage ekaunti ise kwalao na maruao ni stage ingo yale tera maruayo nentereba gose ne passenger gose ningo so we are asking na amarua kabase koba a main subject as stage ni abasafiri nande babwenta ko basoba na bandera baba besoba utwalo gosaba ekaunti etolengereri no monena ateba erengere biasa bya matatu nentutu twaro monguso koleta chigari kya jatamire chonse because of the high rates na returns chitayo bontu twalo gosaba etia ita aminto ekebeke boronge ntwe na bawekezaji tuise kobekaga biasara mbire ndo twara returns otokunganji kali ujisiko nabone chigari njirega chinene na giri chikoboke ketuko jagenda chali ne account revenue because there is no business in our account.